Hello, dear audience. Welcome again to English Agora Victory School. Mwasubiye kubekaza kuri English Agora Victory School. Ego, none rero ni wa mwanya wo kwiga icyongereza, ariko duhagararira ijambo ry'Imana, ariko bitabuze ko n'umuntu atizera nawe agira icyahungukira. Ego, ko n'icyongereza rusange, ariko tugafashanya n'abantu bakeneye kumenya kuvuga ijambo ry'Imana mu rurimi rw'icyongereza. Murakoze. Mwasubiye kubaha ikaze. None rero mu segonda mike reka nsenge cyo dutaya tujya imbere ko no gukoresha umwanya muto. The time is money. Ni ukuvuga ngo umwanya n'amafaranga. Murakoze. Mwemera ndabishimiye muri uno mwanya mwiza ucurana nacu. Kandi aho turi muri ino si, ibyo dukora byose bikigenda guhesha icyubahiro, kandi uzuduhereze byiza mu izina rya Kristo Yesu nsenze nizeye kandi shima. Amen. Nkaba nsubiye kubaha ikaze kuri English Agora Victory School. Ego, none tudateze reka tujye dufata ijambo tujya guhagarara kuno munsi mu kigo cy'uno munsi. Ni mu Bami wa mbere igice cya 17 umurongo wa 12 havuga ngo, as surely as the Lord your God lives, she replied, I don't have any bread, only a handful of flour in a jar and a little olive oil in a jug. I am gathering a few sticks to take home and make a meal for myself and my son, that we may eat and die. Thank you very much. Murakoze. Ego, ni ijambo rero tugiye guhagarara ko, ariko rero tudatevye reka tugende ku ijambo kurindi. Okay, twagiye. As sure comme le Seigneur ton Dieu vit, ngo nkurahiye uguhoraho kuhoraho Imana yawe. Yego, surely ni sihema, ni ukuvuga bidakekeranywa. Ushobora kubwira umuntu muri ko muraganira ukavuga uti uku n'ukuri ntibikekeranywa. Surely, sihema, bidakekeranywa. The Lord God ni le Seigneur, ni Imana uhoraho. To live ni vivre, kubaho. Name ivuye muri the verb to live ni life, the life ni ubuzima. Everlasting life ni ubugingo budashira. Ego. Aha tumaze kubona ngo as surely as the Lord your God lives, ni nka kujya kwijambo tudaheza ngo tugende literally mu jambo kurindi, ariko uca wumva yuko bavuze ngo nkurahiye uguhoraho kuhoraho. As surely, urumva bidakekeranywa, ni nkaho uriko wemeza umuntu nivyo. Ego. She replied ni yishuye, kubera muri present muri kubu tuvuga ngo yishuye ni she replies, ariko muri kubera ari kahise ni she replied, kivuye muri the verb to reply, cyangwa to respond, cyangwa to answer. Ni nk'ivyitirano. I don't have any bread, je n'ai pas de pain. I have some bread, I have bread. I don't have any bread. Any gikora muri negative form, urumva? Ariko uvuze ngo ndafise umukate, ushobora kuvuga uti I have some bread, ariko rero muri negative form. Uvuze ngo nta mukate ngira, I don't have any bread. I have some bread cyangwa I have a bread, byose biravugika ni bimwe. Do I have any bread? Ni mu kwibaza nani muri forme interrogative. Any irakaze gukora, ukikora muri negative form, ni ukuvuga hajya uvuga ikintu udafise cyangwa ikintu utagiye gukora. Do we have any bread? Only a handful of flour in a jar. Handful ni agapfunsi, poignée. Seulement une poignée de farine. Only a handful of flour. Agapfunsi ko k'ifarine. Handful ni poignée. Hand ni ukuboko, ariko handful ni agapfunsi, igipfunsi of flour in a jar.
in a jar ni dans un récipient cyangwa dans un pot mu kantu k'agakono n'ibyo aha bageranije n'agaseke ariko agaseke ni basket n'ibyo and a little olive oil in a jar ni une petite quantité d'huile d'olive dans un pichet ou dans un pot mu gakono ni ukuvuga little olive oil ni utuvuta tukitwa elayo olive oil ni amavuta ya elayo riro twumvise ko ari ibintu bike ariko bidaharurika nk'amazi ni riro olive oil ni ukuvuga utuvuta tukitwa elayo kuko olive oil ni amavuta ya elayo ariyo bita huile d'olive mu gifaransa n'ibyo I'm gathering a few sticks to take home. I'm gathering twagiye twivuga no mu byarangiye ni ndiko ndegeranya. I'm gathering to gather ni kwegeranya rassembler. A few sticks ni ukuvuga le bois de chauffage udukwi two guteka. Je rassemble quelques bois de chauffage nicyo gisigura. À ramener à la maison to take home byo gutwara muhira. Ngira negeranye udukwi tubiri ngo ngende imuhira. I'm gathering few sticks to take home n'ibyo and make a meal for myself and my son ngo nce nitekera utwo kurya. To make a meal ni préparer un repas. To make a meal kubera meal ni repas. Delicious meal ni ukuvuga repas copier ibyo kurya biryoshye n'ibyo. For myself pour moi-même and my son n'umwana wanje. My son ni mon fils umwana w'umuhungu. My daughter umukobwa daughter son. Okay. My son in law harabaho my son in law ni ukuvuga my son ni umuhungu ariko my son in law ni umukwe. My daughter ni umukobwa ariko my daughter in law ni umukazana. Kuko my father ari papa canke data ariko my father in law ni data bukwe. My mother mama ariko my mother in law ni mabukwe. Twongeye ko aka kantu in law bice bihindura hari umuhungu acaba umukwe, hari umukobwa acaba umukazana, ahari so acaba so bukwe, hari nyoko acaba nyoko bukwe n'ibyo urumva bica byoroha gufata. That we may eat it dushobore kukarya and die hanyuma dupfe. To eat ni manger kurya. To die ni gupfa hanyuma hacaza death. The death ni urupfu la mort n'ibyo. Dukoresheje nk'icyo cya may gikora mu buryo butandukanye gikaze gukoreshwa ariko wifuriza ibyiza umuntu cyangwa ibintu uri kurifuriza umuntu. Ushobora kuvuga nk'akarorero uti may you prosper ni ukuvuga umwifurije gutera imbere cyangwa umuntu akomeye. May you prosper, parviens, réussis, deviens un grand personnage. May you prosper cyangwa may he rest in paradise, qu'il réside en paix ou qu'il se repose au paradis. May you prosper ni ukuvuga ndakwifurije gutera imbere. Le verbe prospérer en français. Murazi prosperité ni ubutunzi. Numva umuntu umwifurije gutera imbere. None rero ca mugenda mubwira subscribe, like, share na comment kugira bikunde platform ibandanye ibikwiragiza n'ahandi ariko namwe bishobotse kugira dushigikirane. Kumbure icyo wabungutse n'undi nashaka kucyunguka dutari tujyana turizera ko byose bizogenda neza. None rero nkasuye ko shimira ko n'umwanya twamaranye murakoze. Naho hanyuma mwayimana ndabishimiye ko n'umwanya mwiza tujye dutubwira neza kandi turagushimiye ibyo tubamo muri ino si bigenda bihesha icyubahiro hanyuma icyo twiteze ko ugenda ukituronka ko ishimwe n'icyubahiro cy'ingendo y'ibyaha mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kandi shima. Amen.